Oh, pelancong hari ni tu. Hari ni tu. Ari Limbang. Oh, hari Limbang. Oh, jauh mana? Selamat datang ke Waterfront Marudi. Ya, selamat datang sama-sama. Oh, berapa ekor Ya. kita hari Limbang? Bisi empat iko kami. Bisi empat iko. Bisi tinggal dalam kereta din. Oh, okey okey. Jadi tu lah mesai ai Marudi tu. Au. Kala datai ke Marudi tu? Tahun 76. Diatu baru datai pu. Ya, aku gawa ditu di hospital Marudi. Oh. 6 bulan. Ya. Maya nya aku praktikal jadi attach ba Marudi Hospital. Jadi aku diau ba rest house. Ya, diau ba rest house. Dini endur rest house dah. Din kini. Selalu endur aku nginti. Ya. Oh, ba uma sebab tau. Ba bukit, atas bukit. Atas bukit nya endur ne. Oh. Lama mai ne. Nya, ma tu mayuh ma undang ditu. Suba ne. Oh, maya nya kami pun nginti bulih undang. Ya. Oh. Jadi ditu enti bala orang ari ulu nyin tadi nurun sida iya mai ikan ne digandingka ba perau nya bubu. Au. Au bai sida hidup deh. Oh. Ya bai sida dalam sangkar. Hmm. Dalam sangkar. Oh, okay. Sida ngerakit ditu jadi ti deka meli iya nya. Oh, ditu sida iya sangkai. Au. Tu nadai tu suba. Oh. Tebing tu baru tu, baru ngaga orang tu. Oh, eh, Ati suba wap biasa aja. Ah, wap biasa. Oh, ma dia baka ni ko jauh ma berubah neh. Kelama ko dia sur uh, rest house. Tau ke nyin aku udah enda entu sure dah. Ba ni ni dini? Ya, aku ni enda ingat ke dini kelama ko ditu lah. Ba Tunga utai nya nyin nya. Ba menara nyin? Au ba menara nyin kami selalu ngintai. Nadai menara nya suba deh wap. Wap kayu. Ya. Endur kapal perintah ngerakit. Ya neh. Au lalu orang-orang perintah tadi diau ba rest house. Au. Jadi tu ke selalu ne nginti da baruh tu. Ba neh. Au. Wap nya pun nyu baru tu nya oh. Nadai bangunan nya. Oh, nyu baru neh. Hmm. Lah peda tu nya ngena tu orang buat ah. Ah. Oh, orang pulai kini tu kini. Ngagai Kolo Kolo. Kia ke Kolo Beram nya. Kin nah. Ya tu tu ai Marudi. Guru an orang tu udah deh mai rangka mai batu an. Orang turun nginti peda deh ma. Unyuk baruh kia. Ne meli minyak ini sida. Oh. Nginti. Au. Nginti dah deh. Waterfront. Ah, Marudi Waterfront eh. Waterfront. Nyin rau lumba enggau sape. Nai nyin eh. Simbol ya. Oh. Simbol dataran Marudi tu. Muar nyin waterfront artinya Oh. simbol Uji tu berjalan kin. Oh, oh. Simbol uh, waterfront Marudi. Okey. Barau Lomba. Okay, ngam lah tu laban Regata Baram tu the first regata ke paling rami ba menua Sarawak. Oh, nya iya lambang iya perau enggau orang bekayuh nya. Ya. Jadi sape nya siti ari main etnik orang ulu. Main asal. Au, au, sape. Ni kitai Iban ukai sape belikan. Au, amai betul. Ya enda sama. Amai. Sape nya orang ulu. Orang ulu belikan kitai Iban. Oh. Amat. Tu, tu. Tu, tabu tu semua. Baru nya. Baru temu tu. Enda entu temu dah ada kayu nya agi nya nyukung. Oh, baru udah. Baru tanam lah kayu. Bedau tumbuh enda. Ha. Dah ada kayu. Okay. Ya. Manah meh waterfront tu neh. Manah besai amat tu jadi dataran, dataran baka Kapit. Kapit empu endur orang begelumu lebuh celebrate Hari Merdeka, Hari Sarawak, Hari Sarawak enggau endur orang penduduk ditu lah. Sida bisi rami besai-besai. Kia ke endur hotel, Merudi Hotel, nyin Baram Hotel. Pondok polis bisi nyaga enti orang ngaga kachau semua. Tu meh central town tu. Oh Marudi dah nah. Au central tu tu ngam tu tu tu. Au nyin. Okey. Uji tu meda ngagai semak agi kin eh. Au au okey. Okey selamat lemai sekali agi kitai begulai enggau uhh penatai ari ni tu ukai orang ari Merudi tu asai aku neh. Ukai ah. Jadi uhh kami tu segi datai ari Limbang nemuai kitu tadi uhh enda kala datai ke Merudi sekembang ke uhh udah uhh pencen. Jadi ka meda menua tu baru laban mula-mula agi gawa perintah suba ke bisi. Kala bekereja ba hospital Merudi ditu. Tapi Merudi tu bisi bebali. Ya bisi dataran waterfront. Kira ke mayuh meh utai ke udah berubah di adu kurang manah. Ya. Ya bisi endur komuniti ditu begulai ngerami hari-hari ke hari besai-hari besai ke bisi. Diintu di menua kitai Sarawak. Jadi tu meh gaya pasar Merudi diatu. Kai tai ke 30 taun iya udah nadai datai ngagai menua Merudi kitu. Au nya cerita banding dulu suba enggau diatu meh nah. Ya ya. Au jauh amat berubah ari ke udah nah. Ya ukai semina. Mayuh mansang eh. Ya. Ya. Reti iya pasar Merudi tu agi terus endur pengawa dagang. Ngerebai iya orang ti bejual beli iya mai barang ari ulu enggau barang ke ari ili ti beguna kitai ari ulu pun sigi seruran ne bisi uhh dibai ngagai pasar Merudi tu. Iya diatu nyu manah amat meh pasar tu hotel nyu mayuh. Jadi ti suba mina orang kereja perintah aja ke diau da pasar Merudi ditu. Bala ke gawa ba agriculture, gawa ba opis pengerai tapi diatu nyu nyadi. Eh, udah datai. Okey, selamat datang ke Merudi Waterfront. Okey, baka ke lemai tu aku first time datai di Merudi Waterfront. Pejalai kami ari Miri kitu sejam enda jauh, jalai manah, suasana kiba kanan jalai pun manah. Lalu tu first time datai ngagai Pasar Merudi lalu bedau bejalai meda tempat bukai terus terpesona dan terpegun melihat keindahan dan kecantikan Merudi Waterfront. Seperti mana yang kita nampak dekat belakang sana, dia punya replika iaitu sapi dan juga perahu panjang dan juga pengayuh-pengayuh. Aduh, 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 nah. Ah, okey, okey. Pakai. Ah. Oh, memang cantik. Indah. Marudi. Okey. Selamat datang sekali lagi kepada anda yang mana baru sampai di Marudi dan yang belum pernah sampai. Ini adalah Waterfront Marudi. Jadi saya terpesona dan juga terpegun dengan keindahan Marudi Waterfront dihiasi dengan replika-replika sapi dan juga perahu panjang yang sedang orang sedang berkayuh sebab apabila ada perayaan ataupun hari kebesaran diorang akan sambut dekat sini. Tempat ni memang besar dan luas. Okey, sebab keadaan bukan setakat dia cantik tetapi dengan tebingan sungai sana memang cantik. Okey, jadi kepada anda yang first time bersama saya Akik Agup Channel di Marudi Waterfront, saya jemput anda untuk menikmati dan keindahan dan kecantikan Marudi Waterfront. Okey, itu saja daripada Akik Agup. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, share dan juga komen Akik Agup. Baru betul sebab okey betul dah. Okey, selamat petang sekali lagi ya. Saya sekarang ni berada di Marudi Waterfront ya. Jadi bakal ke ngalih hari tu angan amat. Jadi dia tu aku bisa bertemu kau bisa bala pelancong atau pelabak aku. Kai orang pun menua atau pelabak aku. Boleh berandau nak lama enggak? Boleh. Okey. Madah ke direk dulu seduai sebedau aku nanya seduai bukai. Madah kare ni penatai. Ada malas sekali ni ni. Tak boleh. Ya aku tu sebeli anak mualang datai dari Serian lah. Oh. Bagian Serian laban datai gitu kira ke melancong lah kurang. Oh. Madi tu the first time lah aku datai buat kampung Merudi tu. Okey. Encik Sebeli tu kaban seko tu? Aku Enggak? Untani anak Salo. Tu Oh. hari Kampung Seribu Serian enggak? Oh. Baru ya meda tadi tu, meda pasar Merudi tu. Baru ya nah. Baru ya. Oh, sama sama kita itu. Kami tu pun baru ya metu kita deh. Aman deh. Serian. Oh. Hari ni penatai tu tadi hari Serian ke atau ke hari Miri? Hari Miri kemari datai. Oh, kemari datai. Ah, kemari. Oh, bermalam di Miri. Bermalam di tu dah malam. Oh, malam tadi, malam di Marudai di tu. Malam Marudai di tu. Apa? Melucu main nah. Seduai aja enggak? Bisa. Berapa buah kereta? Dua buah. Dua buah. Oh, aman. Nah, rindu sama sampah lah enggak sama ngau anak. Ah, bini anak ngau bala ucok lah nah. Oh. Bekeni ko abab penemu seduai pasal pemanah rampak menua di Merudek di tu. Boleh aja mari jaku selekat dua ngah. Aku kira aku dia tu kira ada udah okey lah ndak pakai subak. Subak kan bisi sekali dah rembut ke subak. Tang subak wap tu subak okey begitu eh. Oh. Tu baru wap tu pada aku. Oh. Kira ada bisi kira ke pemansang mimit lah. Oh, amai. Atau gal kita suka tak? Oh, bekaku berubah ya ke tadi tu. Mayuh gudah kemedak projeknya projek jembatan barunya deh. Gunung Gagak projeknya. Maka sepedak dua jam tadi ini namanya. Ini ke lomba ini. Oh, replika perahu eh. Replika perahu ini. Oh, oh. Mana mana? Oh. Ni bala bukan nak udah berjalan di tok lemai kini. Udah sebelah pasar dia bala aku. Oh, aman. Okey, sama mah. Jadi aku ngari ke Akik Agum Channel YouTuber. Mereka selamat datang guys dua lalu nanti pulai lagi sama-sama kita berjimat, pulai naik kereta. Nitiah ke kini lagi tuju destinasi ke dekat kita. Jadi ngarap ke pejalai kita semua belak bujul. Okey, kami dua mipal petok pun baru ya. First time datang kita. Okey nya aja agi bisi jaku penudi. Nadai meh nya. Nadai neh. Terima kasih aja meh. Sama-sama meh nya. Okey. Sekali lagi enggau jajan neh. Okey. Sekali lagi. Tu aku bisi udah ku nanya seduai berandau tadi udah nya aku lalu begambar enggau seduai tu ari Serian eh. Enda jauh meh bejiran aku ari Kuching tu. Okey, unggal sapa nama tadi uju kena unggal? Sebeli, Sebeli. Sebeli enggau Untani. Untani eh. Okey, terima kasih ngagai seduai. Okey, nya aja ila betemu. Tau tau daripada uh, kitai ba uh, YouTube. Okey. Okey, bye. Sawit tinggal Sawit nganti Kita oke. Nah. Nganti bini udah pincin tu lah baru seduai aku ngundang ku ku yang ngena aku sehari nya. Lepas sudah bisi ungkup tanah skim suba bisi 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 seduai madah. Bisi ngaga langkau duai din ke ukai langkau meh. Ngaga rumah. Diau awa rampa. Okey uhh aku sapa nya apai apai sapa tadi? Apai Dede. Apai Dede okey apai Dede uhh peda nuan ngelala nuan unggal dua iko tu. Unang unang. Apai Dede. Kumpul aku dan beteribu kumpul ba IC petani. Nya ngelala nuan. Kamu bisan aku bisan sebab aku lalu indu mega. Ya ya ya. Okey apai Dede. Kami betemu enggau bala kaban kami ari Teribuh, unggal kami nya. Nah, kumbai nuan aja nuan orang Teribuh. Kami bisi kaban ba Teribuh nah. Okey, ngagai apai Didek ila betemu maya gawai tu ila. Anang enda pulai. Okey? Okey. Tu bala aku nya ke rumah nya. Oh, tau tau bala nuan. Oh. Oh ni tu rumah kita dulu nan. Tu rumah nerang nerang ke menua kita ba Merudek ditu selamat datai. Aku YouTuber ke Agum first time datai nya aku ka nemu berita ditu. Au sebut dia meh menua nuan hari ni. Ai begagai aja. Kami tu ari Bukit Suong bala laun tu kere. Tuai Merudek kita enggau Isan kita bala datai ari Kuching ni lah. Oh, balisan. Lenan hari. Oh, aman. Kami tu nyu begambar-begambar berandau-berandau ke tu nya nyu betanya bisi bala ipar kami duai sama enggau sida dia ga. Bala kita ti ari Apai Didek Unang. Unang apai apa nama siapa nama dia? Ha? Unang anak Biau. Unang anak Biau nama iya. Sorry pal nyebut nama nuan. Kami tak ari aku ari Kuching iya ari Limbang. Betemu di Miri bejalai kita kala datai. Sama nya kita sama datai magang. Ya ya. Jadi pelancong dalam negeri neh. Amai. Ke tu rumah nundek nan tadi. Jaku seleka dua menit datai sana terang ya, ya terang. Okay, saya terima kasih meh ngagai bala kita ke ulih datai ngagai pasar Rudek. Kita udah pemandangan ke digaga orang baka waterfront tu. Ba aku nyau ka tembu tu. Ka dalam orang Regatta tu tu ila. Kai bisi dirasmi orang tu. Oh baru tu bedau dirasmi nah. Sengit orang kata tu sekarang. Oh. Kan siap orang dulu. Oh. Maju ke boleh. Okay. Mana amat. Yang kita nan. Kita nan. Nah, sama sama nak nan nak. Ah, nama tu kat jakak nan YouTube apa YouTube. Ha? Nak kata Sapa-sapa ke udah datai ngan Merudek enda lah ti ama Merudek ditu. Ya. Jauh berubah ari suba deh. Nya mah kami tu ninga rita tai mente berubah nya kami tu datai. Rindu ba. Ya. Ti jematan semua udah siap jematan nya nyamai agi nya lah. Okey. Terima kasih ngagai nuan tuan rumah sapa tadi ba Bukit Song. Tuan rumah James Sugie enggau anak iya. Jadi sapa ke bisi meda tu tau like, subscribe, share, komen Aki Agum Channel. Okey, aja. Okey, bye. Bang. Bunga baju merah tu. Hari tadi ya senyum-senyum kan bejaku ya nemu aku. Bejaku ah. Jako lah meri selamat datai ngagai kami. Mana enggai orang ke kami tu neh. Kitai sama datai ni nak neh. Aku nemu siku menda nya ko. Oh pia ya. Okey diatu kitai betemu nya laki agum neh. Ya. Okey. Okey. Nya aja jako neh. Okey, terima kasih. Baik ga betemu Aki Agum neh. Aku mai Aki Agum kitu tadi. Oh nya ya. Uh, indu laki tu? Laki. Laki patut kaki sigi ganah agi ya. Ya. Nah. Hello, hi. Sapa nama Ucok? Noah. Ucok Noah. Apa nya ya. Nah. Tu bala pelancong magang tu ni udah lelak. Lelak unggal tu nemu aku. Lelak bejalai ni. Okey. Nah. Ari Merudi magang nah. Oh datai baru ya terubah datai di Merudi. Au au. Nya, ni aba dek cok. Ha? Ni aba nan. Apo cumi amai. Ha, ni anak meda Aki Agum channel YouTube. Nah. Okey. Ha. Okey. Baru ya aku meda pelancong tu lelak tu pelaba aku. Nama kebuah terduduk ngah? Lelak amai. Ya. Ari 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 sama kami tu. Sama bela ari Serian. Oh. Okey. Mai. Nya jak bisi ka bejako? Nadai. Nadai. Pia. Okey, lah padah ke bala ucok lah kita udah datai di Merudek ya. Betemu enggau bala mayuh mai bala ya. Hmm. Pukul berapa tu ke kedai baka eh, kenawin din? Oh, tu kedai menunggu. Oh, kedai menunggu. Udah udah pulai. Orang udah pulai. Hmm, ti belebuh. Patut aku pelaba aku market eh dah penuh nanti pagi. Au. Kita ba market ikan kita enda nemu endur lah. Ti hmm. ti kitai labuh ba makai ikan nya ya pagi. Oh. Aba kau. Bisi. Utai gin datang. Kita ke rumah tu rumah nya kin meh tadi engka ya. bisi utai baik daripada hidak ya dia. Ya meh. Ah. Atau ini dia merau ni nya atas nya rest ah, house udah udah. Ah, hmm. Bener jalan. Okay, kita ngiga tekin dulu ga. Oh. Lagi kita berputar ga. Bisi Taman Tasik. Oh. Tu nama tu? Tu pejabat Mahkamah. daerah, pejabat daerah. Oh, pejabat daerah Marudi. Oh, Melodi. Okey. Nah, airport itu apa ya? Airport nah. Oh. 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 ah. Bukan kumai airstrip ke tu nah. Bukan. Besar itu. Airport, airport. Hmm. Nah. Hmm. Udah pulai tu pemulai sida iya kin tadi neh. Ang ngagai Bukit Suong kata. Bukit Suong kin. Pansa kitai meh enti ti nya kin ne. Pansa pulai ke enda. Enda pansa? Enda kitai bedau datai ba Bukit Suong dah simpang kitu. Jauh agi. Oh pia. Kitai bedau datai ba Bukit Suong. Tu. Enggai ga aku nyebut diri orang ditu nah nemu menua tu neh. Ya. So dini kita putar din agi ditu. Dia putar, putar ditu, ditu meh. Ditu neh. Au au. Lagi nyu tu nya. Hmm. Tu airport. Hmm. Oh, Nah, dia- my. Padang, Okey. okay. lapangan Padang. Uh, Padang Bilun. Oh, Padang Bilun terbang. Okey. Selamat datang Padang Terbang Marudi. Ah, Padang Terbang. Tuan-tuan dan puan-puan selamat Tapi- datang ke Padang Terbang Marudi. Pada hari ini cuaca kita Bahasa. baik, panas dan uh, semoga anda uh, Terhibur. bersama penerbangan uh, pada uh, hari ini. Okey, terima kasih. Bye. Teruskan Selamat. kita explore di Ya. Pasar Marudi. Marudi. Uh, Selamat. Selamat. ber- Tadi cuti. kita bisi betemu enggau bala uh, menyadi Cuti. kita hari Hari Raya ah, Hmm. Abdul Adha. Idea. Kia Abdul. Ai Abdul. Uh, sebelah kanan pejabat eh, pejabat daerah Marudi. Tiga Abdul. Hmm. Kira jam besai tak bayar pelakon ni. Benda rekung. Ngingat ke skrip. Laban tiga Abdul. Aduh. Aduh. Aduh Abdul ada ha. Neh nya neh tu ndor ke dia. Taman Tasik Marudi. Jabat Peladang atas nya Government Rest House neh. Pertubuhan Peladang kawasan Marudi. Baram neh. Okey. Nya baka endur aku ambi. Tapi suba enda ngemana nya bedau gaga orang ke nya. Kitu kitai enda ibuh neh. Enda ibuh. Suba.